Thailand is one of the leading countries that is situated in the southern region of Asia, consisting of the population of over 68 million with a wealth of natural resources such as coal, tin, and gas. With a high growth of GDP per capita and in gross national products in recent years, Thailand is rapidly becoming one of the economic powerhouse Southeast Asia. The country has become the largest automobile manufacturer of the entire region, as well as being famous for being the world's leading supplier of rubber since 1993. Bangkok, the nation's capital, is one of the fastest growing cities in the world, with continuous influx of foreign investments and companies setting up their business and production hubs here. Such prosperity has spread across Thailand, and in particular, Rayong, the country's main industrial province. Located in the eastern part, Rayong's close proximity to the Gulf of Thailand offers the logistical advantage as well as the resources for production and manufacturing for many of the world's leading companies, including, of course, Mclaren. Flying to Bangkok for the first time, it's really an amazing scene. You don't expect to see such a developed country when you've never been to Southeast Asia before. And what I've learned is this is the first point that most major international companies invest in when they enter Southeast Asia. But after we did the research, we found that Thailand was the best place, not for manufacturing overall, but for producing our product. And we studied it, and one of the major reasons why is we produce a product of rubber. I mean, we use rubber to make 95% of the raw material is rubber in most of our product. And in the tires, it's probably more than that, okay, other than the wheel and the rim. But Thailand is the largest natural producer of natural rubber. So, I mean, our raw material is here. And then once we started digging further, we found out that there was a very large cluster tire industry. And what this has done is the suppliers for chemicals from USA, from Europe, from Japan, from Korea, from Malaysia, from China, from Indonesia, of the very important critical chemicals that are needed to make premium products are all available here. And in Thailand, because we have this cluster, I mean, we have graduates coming with polymer degrees in polymer science. So it wasn't something that we have to find somebody that is a chemist and train them to be a rubber scientist. We have people in the industry here, people are being trained here in Thailand to be polymer scientists. And that's the difference. We can find the manpower with specialties to help us improve the compound to a global excellence level. The other thing that I would say is a major advantage that we have is our research and development. Our company is not a branch of a bigger entity. We focus on the product. We're probably the only company that focuses strictly on tracks and tires for compact machinery, where other companies, they're divisions of a bigger company. So, they don't have the focus. And also, when they do have some ideas to improve a product or R&D, there's a huge chain of bureaucracy that has to be overcome before those changes can become implemented. And I think that this goes back to probably the speed, is that when we do have some new developments, we can act upon those new developments quickly because we don't have the bureaucracy to fight. Our rubber compounding, we have our own laboratory here. So it is easy. It's easy to obtain different kinds of products of the rubber compounding, which is suitable to every conditions. So that's why this is our advantages to every competitors we have, because in just three months we can do the molds with the new prototype sample of product. ทางบริษัทสามารถผลิตสินค้าเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้เร็วที่สุดภายใน3 เดือน อันดับแรกเราจะรีเสิร์ชตามความต้องการของลูกค้าก่อนอย่างเช่น quality property ต่างๆที่ลูกค้า request ที่ผ่านมาเรามีการพัฒนาคอมเปาให้มีคุณภาพมากขึ้นจากที่ลูกค้าใช้งานได้ที่500ชั่วโมงเรามีการพัฒนาคอมเปาให้ใช้งานได้มากกว่า800ชั่วโมงขึ้นไปผลพลอยได้ที่ลูกค้าได้รับคือชั่วโมงการทำงานที่มากขึ้น
ทำให้ลูกค้าลดค่าใช้จ่ายลงจุดเด่นสุดของฝ่ายทูลลิ่งก็คือความรวดเร็วแม่นยำความรวดเร็วที่พูดถึงก็คือการเซตอัพทูลลิ่งให้ได้ตามเวลาที่กำหนดส่วนความแม่นยำก็คือติดตั้งแล้วทำงานได้ถูกต้องคุณภาพงานออกมาดีที่สุดครับI would say the next thing that really became apparent after 2009 is the value that we offer. We offer a very consistent, high quality product. And you know, a lot of people can say they have high quality, but a lot of manufacturers, especially the smaller ones, they have high quality, but it's not consistent. ในแผนก quality control นะคะก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ส่วนนะคะส่วนแรกก็คือในเรื่องของการรับเข้าเวลาวัตถุดิบเข้ามาถึงเราก็มีการตรวจสอบซ้ำว่าวัตถุดิบที่ทางซัพพลายเออร์ส่งมายังสอดคล้องตามที่เราได้ตกลงกันไว้ตั้งแต่ต้นหรือเปล่านะคะจากนั้นเมื่อมาถึงในกระบวนการถัดไป in process คือเราจะมีการตรวจสอบในส่วนต่างๆที่เราจะนำไปประกอบเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งตรงนี้จะมีห้องแลบที่จะมีการตรวจสอบทุกแบบทุกล็อตแล้วก็ทุกวันค่ะตรวจสอบตั้งแต่เรื่องของยางคอมเปาว่าการสุกตัวในแต่ละแบตช์โอเคไหมสม่ำเสมอไหมคุณภาพยังคงที่ไหมรวมไปถึงเรื่องของการกระจายตัวและเรื่องของความแข็งแรงของยางในการสืบย้อนกับผลิตภัณฑ์ของเราทั้งหมดนะคะเราอาศัย Serial Number ไม่ว่าจะจากลูกค้าเจ้าไหนทั่วโลกเลยลักษณะเดียวกันคือเราสามารถสืบย้อนไปได้ว่า Serial Number นี้ผลิตณวันที่เท่าไหร่ซึ่งในเอกสารของการผลิตตัวนี้ก็จะมีระบุไปถึงวัตถุดิบแต่ละส่วนที่ใช้ในการประกอบยางเส้นนั้นๆ At the moment, our expansion plan is to double our production capacity here at this facility. You know, we started, with a general number, and we designed the plant to produce 100,000 units per year. That's the original design of this facility, 100,000 track units annually. Now, the way that we see it is, we're getting close to this amount, and we've tried to re-engineer the facility and the design so that we can probably double that capacity. The original design for this facility was for a 30-year use period, which we thought that 100,000 units would be enough. But actually, we'll be breaking ground here, by the summer of this year and starting to implement a whole new line in the facility. And the plan is to be over the 150,000 units and hopefully to get between 150 to 200,000 units based on the design. And we're hoping that we can ramp that up maybe between 2016 and 2018, reach to that point. But at 2016, we'll be implementing the new machinery. เรื่องของการวางแผนนะครับทางบริษัทนะครับเรามีนโยบายว่านะครับเราจะต้องนำหน้าลูกค้าอยู่เสมอนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นเครื่องจักรที่เราใช้ในการผลิตนะครับกำลังการผลิตของเราเนี่ยนะครับเราจะมองว่าถึงแม้ว่านะครับลูกค้าจะออเดอร์มาระดับหนึ่งแต่เราจะคิดว่าเราจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับซัพพอร์ตลูกค้าไว้ล่วงหน้าเสมอเราวางแผนอยู่ตลอดเวลานะครับว่าเราจะต้องพัฒนานะครับให้สินค้าของเราเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพนะครับไว้รอลูกค้าอยู่เสมอ One of the reasons that we can grow so fast is the integration that we have in our company. There's a lot of companies out there who are making our products, but there's very, very few companies who are making the press machines. We build our own press. We make our own molds, we design the molds, we design the presses, we configure the whole machine down to the steam lines. We configure, our engineers in the background are very diverse, they're very versatile. Is the talent that you find to operate that facility. And we've been so far
very, very lucky with that, and that's why we've been able to grow at such tremendous speed, is because we have really great people here at this facility, and I foresee the expansion and continued access and development of our people. Mclaren, manufacturer of tracks and tires.